เคครับสวัสดีครับก็ไม่ได้เจอกันนานพอสมควรเนาะก็ไม่ได้ออกมาไลฟ์เลยนะครับแต่ว่านี่ก็มี MA จาก Mantis เนาะล่าสุดคือเขาก็เพิ่งlist บน Binance ไปนะครับก็เลยชวนมาไลฟ์นิดนึงเนาะว่าเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็ในส่วนนี้คืออยากจะลองเป็นเวอร์ชันใหม่ดูเนาะอยากจะ keep everything simple แล้วก็อยากให้มันแบบเป็นคำถามง่ายๆเนาะเป็นแบบเป็น MA แบบง่ายๆแล้วกันเนาะ เดี๋ยวอยากจะลองเป็นเวย์ใหม่ดูนะครับโอเคเดี๋ยวผมลองเชิญขึ้นมาเลยแล้วกันครับ Hey Tom how's everything man Doing great today. Bright and early on my side of the world. Oh where are you man Currently in Austin. Austin oh I'll be there man I'm actually planning to go to Consensus on this May not sure if you'll be there man I am. It's just in my backyard, so I'll definitely be there. We definitely have to touch base. Yes. Right nice man I mean at least I have one point of contact to talk to Yeah. My point of contact is all my point of contact is your point of contact, so it should be a great event. All right, man. Great, man. I mean, I'm quite excited though because this is my first time to be to the US conference, so not really sure what to expect, but quite excited, man. I think that's the best way, not knowing what to expect, and everything will be a surprise. So there is no expectation. Yeah, that's kind of true. But then, I mean, without a well prepared, without good preparation, we might not get the most out of it. So Yeah. that's the thing I'm really looking for. But let's get back to the AMAs. Okay, so I mean, let me brief a ground here a bit. So basically, this is an AMA that I wanted to keep things simple, not too deep into technical, but then all good with explaining all the technical terms. But we just don't want to get too deep into too technicals. Got it. Right. Yeah, let's start. Let me translate a bit. So it's gonna be me asking you, and then I'll translate it in Thai. Amazing. Let's rock and roll. โอเคครับเดี๋ยวเริ่ม MA เลยแล้วกันนะครับก็คือเดี๋ยวผมเหมือนเดิมเลยเนาะก็คือเดี๋ยวถามเป็นภาษาอังกฤษแล้วเดี๋ยวก็เป็นแปลแล้วก็เดี๋ยวให้เขาตอบแล้วเดี๋ยวก็มีแปลนะครับ Alright, let's start. So I mean before we start, so can you introduce yourself a bit? I mean, what's your background? How did you come into Metis? What do you do before Metis or even cryptos? Yeah, great. So my name is Tom Ngo. I am currently the executive lead here at Metis L2 blockchain. Been with Metis for over 14 months and really aligned with the founders and joined the organization. Before this, I've been trading and investing since I was as soon as I was able to work. I've been an entrepreneur most of my life. Scaled up the family business, but really focused on investing and trading. Did equities, commodities, and forex as well. Got full time into this space as I saw the adoption rate and a lot of the regulatory bodies was more acceptant to this industry. And I always had a post on the industry since 2016. Saw Bitcoin when it was like at 400. So that's when I noticed it was a market that I always thought was viable, but yet it wasn't really quite accepted. But once we saw mainstream adoption with Coinbase, with a bigger institution and exchanges, that's when I went all in. I liquidated all my businesses and I'm full time into this space now. When is that though? Like when you are in, like what year is it? End of 2020. 2020. Oh, okay. Not a bad time though. Like just like just a time before Bitcoin's gonna take off. Yeah, it was a time of huge awareness, a lot of awareness, and that's when I felt like, okay, this space is going somewhere. I always known about the space, but never really dove into it. Being a trader on the commodities and equity side, and or forex, it just felt like it was not it was untested grounds. But once, like I said, shared Coinbase and a lot of big exchanges came around, I felt a lot more secure. Devoting my time into the space. Oh, okay. But before you joined the space, you were traders or just the entrepreneur? Yeah, I was an entrepreneur and investing. Oh, okay. So basically, just started your own business and not really joining like any big corporates, right? Correct. I pretty much had a few companies all my life and
pretty much worked and created these companies from the ground up. All right, nice, man. I'll just pause here and I'll translate the thing you said just now to the communities. so yeah ครับก็เมื่อกี้มีถามไปนะครับว่าโอเคมีทำอะไรมาบ้างเนาะก่อนจะเข้ามาคริปโตหรือแม้แต่เข้ามาที่ Mantis เองก็ตามเนาะแล้วก็อยากให้อินโทรเล็กๆสั้นๆเกี่ยวกับตัวเองด้วยนะครับว่าทำอะไรยังไงมาบ้างแล้วก็เข้ามาในอินดัสทรียังไงได้บ้างนะครับก็อย่างเมื่อกี้ที่ทอมพูดไปนะครับก็คือจะมีเรื่องของการคือเขาก่อนจะเข้ามาคริปโตก็จะเป็น entrepreneur อยู่แล้วเนาะก็คือรันธุรกิจตัวเองทำธุรกิจตัวเองหลังจากนั้นก็คือมีเทรดบ้างเล่นพวก commodity พวกค่าเงินเรื่องลงทุนต่างๆในโลกแทรดไฟเนาะเสร็จแล้วทีนี้ก็คือก็มีได้ยินรู้จัก Bitcoin ตอนช่วง 2016 when you know Bitcoin again it's like the 2016 when it was like a 400 yeah $4 โอเคso ก็คือรู้จัก Bitcoin ตอนประมาณปี 2016 เนาะซึ่งตอนนั้น Bitcoin ประมาณ$400เองเขาก็แบบมีตามอยู่ในช่วงเวลานั้นนะครับเสร็จแล้วก็มีเรื่องของการที่ว่าเขาก็ตามมาอยู่เรื่อยๆแหละจนเริ่มเห็นว่า Coinbase หรือพวกสถาบันใหญ่ๆเขาเริ่มลงทุนกันเยอะละนั่นก็จุดเปลี่ยนของเขาที่ว่าเขามาลงทุนในโลกคริปโตแล้วก็มา all in เต็มที่เนาะมีทำธุรกิจอะไรก็คือ exit หมดเลยแล้วก็มาเริ่มก้าวเข้ามาในอินดัสทรีนี้นะครับ All right, and also, I mean, I don't think you have to tell us about how you joined Metis yet. Just the time that you started to join the crypto space, but not Metis yet. So how does it go, man? Yeah, I met the founder at a few events, had dinner, and we started having a conversation. I think with Metis at that time, it was a younger team and a growing team as well. And Elena was looking for somebody to provide some support as she moved into the foundation. And we really aligned as in from personal value to the industry outlook. And it's there were a lot of different organizations, but I felt that the passion and the vision from her. So really aligned. I know at that time we were still the underdog, and I felt like it was a great opportunity to have a challenge and really expand in this industry. I've always been I played the underdog card most of my life and been able to overcome a lot of things. So it just fits well into where I've been through in life and professional career as well. Oh, okay, interesting, man. Quite an interesting things you do there, being an underdog and then slowly you rise up to be someone. Yeah, it's been that way, and I think I was at a point in my life where I was just taking it easy, and it just affected how I portrayed my energy as well. But with a challenge, it always creates that excitement, a stronger purpose. And this opportunity also aligned with what I really needed, is to really drive the purpose of why this industry was created, align with my own personal value as well. So it just felt like a great match. Okay, interesting, man. And finally, you guys got listed on Binance now, so huge congrats on that, man. Yeah, we have an amazing, hardworking, small but nimble team. So big congrats to the team and all the community supporters that have been with Metis for the long run. Right, man. I mean, congrats, man. Yeah, let me pause here and I'll translate it to the communities. ครับก็คือเมื่อกี้มีถามต่อเนาะว่าแบบพอเข้ามาในคริปโตสเปซละตอนปี 2020 เนี่ยครับเราทางทอมเนี่ยเขามาร่วมกับ Mantis ได้ไงเนาะก็คือพออยู่ไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งก็ได้รู้จักกับทีม Mantis แหละที่ยังถือว่ายังเล็กมากเนาะแล้วก็ยังแบบเหมือนยังมากคือยังเพิ่งฟอร์มตัวขึ้นมาเลยแล้วพอได้ explore หลายอย่างมากขึ้นก็รู้สึกว่าแพทของเขากับของตัว Mantis เนี่ยค่อนข้างอะไรกันในหลายเรื่องมากๆในเรื่องของสิ่งที่เขาอยากจะเป็นในสิ่งที่เขาอยากจะทำเนาะแล้วก็ในเรื่องตัวของตัวเขาเองด้วยที่ว่าเขาก็มีเรื่องของการทำอะไรก็คือทำ join project หรือทำอะไรจากโปรเจกต์ที่มันยังเป็น underdog อยู่คือยังไม่ได้เป็นโปรเจกต์ที่ดังละกันแต่มี potential แล้วเขาก็เติบโตจากโปรเจกต์เหล่านั้นมาเรื่อยๆเนาะซึ่ง Mantis ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่เขาก็ได้เข้ามา join ตอนช่วงที่มันเป็น underdog อยู่แล้วตอนนี้ก็ได้ listed บน Binance แล้วนะครับ Alright, okay. Next question, right? I'll get a bit deep into more about Mantis. So, I mean, what is Mantis? In case someone haven't known about it yet, yeah, it's just wanted you to talk more and intro about it. Yeah, Metis was created to solve a problem with Ethereum experience and having a scaling solution and really driving the ethos beyond what
Ethereum has built out to be was why Metis was created. So Metis is a L2 infrastructure solution that expands the ethos of what Ethereum is. Metis was created an inception for pushing decentralization, fairness, equality, and really expanding on that. So Metis is beyond L2. We have the vision to expand the technology wherever it takes us to really expand why blockchain was created. alright alright Mantis นะครับเมื่อกี้มีถามเนาะก็คือมีถามว่า Mantis คืออะไรเนาะไว้เป็นการ intro อีกทีนึงแล้วกันสำหรับใครที่ยังไม่ได้รู้จักนะครับ Mantis ก็คือเป็น L2 ที่ purpose เลยหลักๆแรกๆจุดประสงค์เลยคือการทำขึ้นมาเพื่อทำให้ประสบการณ์การใช้งานบน Ethereum หรือประสบการณ์การใช้งาน Ethereum มันง่ายขึ้นลื่นขึ้นซึ่ง purpose หลักก็คือเป็นการทำให้ Ethereum มันสามารถ scale ต่อไปได้เนาะแล้วก็สามารถช่วยให้คนสามารถมาใช้บน ecosystem ได้มากขึ้นครับ right let's move to the next question so I mean about Mantis right I mean we want to dig a bit deep right to know more about the background the teams and even backers and partners of Mantis so this would give a more general overview on what Mantis is doing right background is and what is like the potential of Mantis based on what you guys have right now. Yeah, so Metis was founded by three founders, Elena, Kevin, and Yuan. Elena was part of Crypto Chick, supporting builders and people learning about the industry. Actually, one of her most famous, I guess, supporters was Sani from Aave. He actually met with the Crypto Chicks and had an idea to create Aave. So that was kind of the early days of like Crypto Chicks and how long they've been around. So Natalia and Elena you basically sorry for pausing you here. So basically, one of the founders, Alien, right? Elena, yeah, correct. Elena, yeah. Oh, so basically, she was around doing even the Aave, the starting of Aave, right? Yeah, correct. That's one of the famous, interesting stories that maybe not many know. Kevin was also in the tech industry, and Yuan has been coding since he was a young child, able to touch a keyboard and walk. They came into and created a group and wanted to expand what Ethereum was doing, and they as backers, they were select backers that were more focused on the community. The team felt like they wanted to be focused on community. So a lot of the support in the early days have been community focused. It's still community focused currently. All the backers were, we had backers as Master Venture, GBV. There's quite a few, but no big, huge names supporting Metis. It was really community focused. All right. Yeah. Okay. Let me translate this to the communities. So ครับเมื่อกี้ก็มีถามไปเนาะว่าMantis เนี่ยเป็นยังไงบ้างมี background ยังไงของตัวทีมเนาะแล้วมี backers หรือมี partner เป็นใครบ้างนะครับซึ่งตอนนี้คือเขาก็มีเล่าย้อนหลังเนาะว่า Mantis ตอนแรกที่เกิดคือเป็น founder 3 คนมี Elena sorry I forget the name Elena and Natalia and Ian, right? So yeah, the three founders is Kevin, Elena, and Yuan. Okay, sorry man. Yeah, okay ครับก็คือมี founder 3 คนเนาะมี Elena, Yuan แล้วก็ Kevin เนาะที่มาร่วมตัวทำสร้าง Mantis นะครับก็คือเขาก็อยู่มานานมากอยู่มาตั้งแต่ช่วงที่ Aave แบบเพิ่งเกิดมาเลยนะครับซึ่งตอนนี้ซึ่งพออยู่ไปสักพักนึงก็รู้สึกว่าก็อยากจะ push ecosystem ของ Ethereum ให้มันกว้างไกลกว่านี้เนาะในเรื่องของการ scaling หรือทำให้ประสบการณ์การใช้งานมันง่ายกว่านี้ขึ้นซึ่งก็เลยมารวมตัวกันเป็นโปรเจกต์ Mantis เนาะซึ่งด้วยโปรเจกต์เองตอนนี้ครับก็ background ซึ่งตัวนี้ก็คือต้องบอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างcommunity พอสมควรเนาะเวลามีอะไรก็จะเป็น community driven มากกว่าแล้วก็ backers ที่มีตอนนี้ก็จะเป็นพวก Master Venture หรือ GBV ประมาณเนี้ยครับ alright let's move to the next question. So I think this is something that people really wanted to know because like it's all over around the trends and everything about L2. People have been saying L2 will be coming and then this is going to be the L2 seasons. This is going to be the cycle of L2. So
I mean, that's too many L2 and probably more is gonna come. So the question is how Mantis is different from the other L2 and what are the unique selling point of Mantis? Yeah, so Metis has always been a pioneer in this space. One of the first network to have data availability off chain. That helped user experience, gas costs, transaction speed. Metis was one of the lowest in transaction fees for quite a few years. Um, I would say that was modularity in the beginning. Now you see EigenDA, which is our recent partner that we announced. Recently, we decentralized our sequencer operation. We're the first optimistic rollup based chain to decentralize our sequencer. This is an innovative lead as well. This removes any kind of censorship vulnerability, increase viability, liveliness for blockchain, which all falls in why blockchain was created, right? Immutable liveliness. What makes Metis different is we have and utilize Metis as transaction fees, for governance, as well as securing the network. This with a mature economic distribution model and focus on redistributing value back into the ecosystem through sequencer operation. Our builder mining, which helps support builders that contribute to the ecosystem, gets rewarded based on their contribution through transaction, through TVL and such. So this is what makes Metis unique. Besides the very obvious tech things, I think one of the things that make Tom, I'll pause you here before yeah I lost myself into the tools of information. yeah But let me translate this to the communities ครับเมื่อกี้ก็มีถามไปเนาะว่าโอเคในยุคตอนนี้แหละที่มี L2 ที่เกิดขึ้นหลายอย่างมากหลายตัวมากมายเนาะแล้วก็ดูทรงว่าจะมี L2 เกิดขึ้นอีกหลายตัวก็เลยถามไปว่าMantis เนี่ยมีข้อแตกต่างอะไรระหว่างตัวเขาเองกับตัว L2 ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนาะ unique selling point ของเขาคืออะไรหลักๆเลยคือ1เขามีความแน่นอนว่า transaction หรือ cost ของเขาถูกกว่าอย่างแรกเนาะอย่างที่2ก็จะมีเรื่องของการที่ว่าเขาเพิ่งทำตัว decentralized sequencer เสร็จซึ่งตรงนี้สิ่งที่มันจะ emphasize คือต้องเล่าก่อนว่า sequencer มันเป็นตัวที่ช่วยจัดเรียง transaction ก่อนจะเข้า blockchain เนาะซึ่งสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือมันทำให้มีเรื่องของทำให้การเรื่องของcensorship มีเรื่องของ censorship resistance เนาะคือไม่สามารถสลับได้อะไรได้ซึ่งมันก็จะ push เรื่องของการที่เป็น push หนึ่งในจุดเด่นของ blockchain ละกันเรื่องของการที่blockchain ไม่สามารถถูกเปลี่ยนแปลงได้นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการที่ว่าเขาค่อนข้างเอา Mantis มาอยู่ใน ecosystem ระดับหนึ่งละกันที่เลือกให้มันมีเรื่องของ economically แบบ balance model เนาะที่ทำให้มันค่อนข้างลงตัวในเรื่องของการออกแบบตัว tokenomics You were saying that the Mantis is used to pay as a gas token as well, right? That's correct. Alright ครับก็คือตัว Mantis เองก็คือด้วยตัวเหรียญเองก็คือถูกเอามาใช้ไปจ่ายเป็นค่าแก๊สด้วยเนาะซึ่งมันก็เลยทำให้มันก็เลยเขาช่วยมา contribute เรื่องของตัว economic ของตัว token ด้วยนะครับและสิ่งที่เขายังจะ drive อยู่ก็จะเป็นพวกการใช้งานพวก TVL ต่างๆ Alright let's go back man to where we left off I was thinking as you were sharing this, I do not ever want to play a memory card game with you. I think you would win. Having such great memory to recall everything. I'm just trying to grab everything into my head and then pick the main point. But I'm just going with your storytelling, man. So should be all good. But then keep it short. So it's got it. And one of the things that you said, what makes Metis different? I think it's the people that are contributing to the project and leading the project. Our team, we have an all-star team. Our all-star team, we're small, but we're nimble, and our intention is intended to support and clear and truthful. So beyond the tech, beyond all that, I think having a strong team that's aligned with the vision of what our ecosystem and our team, our company is doing, aligned with industry, it's what makes Metis different. Okay. Yeah, I mean, actually, this is something I want to dig deep a bit more with the community as well. But let me translate this one first. โอเคครับก็เมื่อกี้มีโดดไปถามต่อเนาะว่าอยากให้ขายตัว unique selling point ของ Mantis ต่อละกัน
ซึ่งตัวนี้อะครับก็มีถามเนาะซึ่งด้วยความที่มันเป็นเรื่องของ community base มากๆแล้วก็พอมองลึกลงไปเนี่ย Mantis ก็อย่างที่ทอมบอกแหละคือในมุมมองของทอมคือเขา Mantis จะมีเป็นเหมือน all star ทีมเนาะก็คือเป็นทีมที่ค่อนข้างแข็งแล้วก็เก่งมากมันเป็นทีมที่อาจจะเล็กแต่ว่าก็ค่อนข้างมี impact ในการทำงานหลายอย่างละกันซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทางฝั่งทอมก็คือมองว่าเป็นจุดแข็งของ Mantis เนาะในเรื่องของการ drive ให้มันโตRight, coming back, man. Yep, awesome. Yeah, but I think that's kind of the point there for that question. All right. Sure. Okay, so let's move to the other one, right? So, I mean, L2 has been leading the ecosystem, the next wave of the growth of the ecosystem, right? And we probably see like the L2 increase the efficiency and solve the scalability problems, right? So, I mean, for Mantis, I wanted to ask that what is actually the end goal of Mantis? Is it the same with L2 or is there anything unique that you guys felt that this is Mantis? Yeah, like us decentralizing our sequencer and really pushing it, providing like just pouring resources into this and taking lead and also troubleshooting anything that entails with an upgrade like this. It shows that we're focused on really evolving the industry. So we'll keep pushing the boundaries no matter where the industry goes. We aim to be at the forefront, pushing and evolving the industry as a whole. This is who we are, and this is what we do. This is why we were created. So we won't stop. One of the exciting things about Metis as well is there's a huge push into the LRT, LSD side. Metis has a unique selling point having a native gas token. This opened up a whole new layer of capital efficiency onto Metis. So yeah. Oh yeah. No worries. I mean, just Got keep it. on. So what we're seeing with EigenLayer and this new layer of liquidity of restaking, we will start seeing this market too on Metis. So it's a micro ecosystem within the larger ecosystem, and we're working with EigenLayer, and we'll explore dual staking as well, how to better secure the network and align with the industry. So we're extremely excited, and this is what is Metis is really excited to do, lead and be in the forefront of the innovation. Okay. Yeah. Let me recap a bit. So basically, the first one would be more of like the decentralized frequencer, which is the heart and the core value of Mantis to scale without centralization and also without the changing of the records of blockchain. That's the number one. And the number two would be the economically the advantage that you guys have with the Mantis as a gas token to the LSD. For this one, actually, I'll be picking on after I translate, because I think this is something that is quite interesting to know more about. But yeah, let me pause here and I'll just translate. ครับก็คือมีถามเนาะว่าโอเคL2 เนี่ยแน่นอนว่ามันก็เป็น innovation แหละที่น่าจะ push ให้ ecosystem ของ Ethereum กับ blockchain overall เนี่ยเติบโตไปมากกว่านี้ละก็เลยถามว่าโอเคend goal ของ Mantis เนี่ยเป็นเหมือน L2 ทั่วไปธรรมดาไหมหรือมีอะไรที่เป็น Mantis เป็น end goal ของ Mantis จริงๆซึ่งตัว core value ของสิ่งที่ Mantis อยากจะเป็นก็คือเขาอยากจะเป็นL2 ที่ค่อนข้างที่มีความ decentralize สูงแล้วกันแล้วก็อยากจะ push เรื่องของimmunity of record เนาะคือไม่สามารถเปลี่ยนแปลง record บน blockchain ได้แล้วก็เป็นสิ่งที่เขาได้ทำไปแล้วในตัว decentralized frequencer เนาะแล้วก็อยากจะ push ให้มันไปได้ไกลกว่านี้แล้วก็คอยแก้ปัญหาถ้ามันมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่อง tech หรือมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับฝั่งของ technical side เนาะคอย push ให้ตัวนี้มัน efficient มากขึ้นเรื่อยๆส่วนอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจที่เดี๋ยวจะไป cover หลังจากนี้ก็จะเป็นตัวLSD แล้วกันที่จริงๆแล้วดูมี potential ในเรื่องใน way ของ Mantis แล้วกันเพราะว่า Mantis มี Mantis ที่เป็นแก๊สที่สามารถจ่ายแก๊สโทเค็นได้อยู่เนาะซึ่งเขาก็มองว่าเป็นหนึ่งใน innovation ที่น่าจะกำลังมาแต่ว่าเดี๋ยวไปถามต่อครับว่าจริงๆตรงนี้เป็นจุดเด่นยังไงเนาะ Right, coming back, man. So about the Mantis as a gas token and also the micro ecosystem that you were talking about LSD. I mean, what are the end goals there, or what are the interesting things that we should sneak peek about there? Yeah, we launched a liquid staking blitz program to onboard LSD operators, builders as well.
what this does is it helps really expand the capital, which we see usage in the ecosystem. We there's a lot of talks about stagnant capital, from Ethereum, proof of work now to proof of stake, and with that stake asset, people can utilize that to further expand on their DeFi journey or interaction in this space. Same thing with Metis as well. Metis will be utilized to secure the network, the sequencer, and then beyond that, there will be protocols that will be building where you can, stake or lock your Metis and utilize that in other applications that are supporting that in the ecosystem. I see. How does it contribute to the end goal of Mantis, and how does it make it different to the other L2? Yeah, I think with that, with the industry as a whole, people are looking to maximize their utility and value capture in this space, providing this environment for communities and end users. This creates I would say, an attractive environment for people to interact with the dApps. That's kind of where we see things with the LSD, LRTs as well. Oh, okay. So basically, what you're trying to say would be, this is the thing that Mantis are picking up interest on, and also it would really help boost the ecosystem by having the LSD and LST there. Correct. All right. Got it. ครับก็จริงๆก็เป็นส่วนที่น่าสนใจแหละครับเพราะว่าคือถ้ามองในมุมอื่นเนาะก็คือ Mantis เขาด้วยคำที่เขามีแก๊สเป็น Mantis เป็นแก๊สโทเค็นแล้วก็หลายๆอย่างก็ใช้ Mantis ในการ operate ละกันไม่ว่าจะเป็นตัว governance token หรือทำอะไรก็ตามเนี่ยเขาก็เลยเอาตัว LSD LST เข้ามาใช้เพื่อที่ทำให้ตัวโทเค็นของ Mantis มี utility มากขึ้นละกันทำให้มันสามารถเล่น deep product ที่มัน complex กว่านี้ได้เนาะจากการที่ทำให้มันไปใช้เป็นทำให้มันเป็น LSC token นะครับแล้วก็จะเห็นเรื่องของ capital efficiency มากขึ้นเหมือน ecosystem อื่นๆ right by the way let me pause here I'll just let the communities know if they have any question feel free to ask I'll pick the question that is I'll pick the question that the question that is picked out will be rewarded for the AMAs yeah Great. Okay ครับYeah, let me translate that in Thai too. So ครับก็คือสำหรับคนที่ดูอยู่นะครับถ้าใครมีคำถามก็พิมพ์คำถามมาตอบได้มาให้ตอบได้นะครับก็จะมีรางวัลเป็น200 USD เป็นเหรียญ Mantis นะครับก็พิมพ์มาถามทิ้งไว้ได้เลยนะครับตรงนี้คำถามที่ถูกได้ pick up ก็เดี๋ยวจะเอาไปแชร์ reward กันนะครับผมพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยเนาะโอเคครับAll right, moving on to the next question. So, okay, talking overall about Mantis, where what is Mantis, how is it different, and how it is heading. So, I want to jump back into the community perspective on. Okay, so if they wanted to get started and involved in Mantis, what are the ways that they could involve, or is there any useful document or anywhere for them to start? Yeah, first step would I would say our website. Go to our website, metis.io. Start exploring the ecosystem page. See who is building on the ecosystem. Follow our social. It's very informative with our latest development. If somebody's a builder, we have a EDF grant, Ecosystem Development Fund, where we are supporting projects looking to build in the ecosystem. It's a 4.6 million Metis Ecosystem Development Fund to support builders. We're getting ready to launch I would 4.6 million Metis, which is equal to 4.6 million Metis. 460 million. 460 million USD, right? In conversion rate, correct. All right. Yeah, sorry, man. Just keep on. Yeah. I was just worried that when there's a lot of numbers coming in, I might not be able to remember. So that's the thing that I just need to pause you and recheck you during the time. Yeah, sure. No worries. I know what to play memory card with you, right? We got to use numbers if we play a game.
But going back to how people can definitely get involved in Metis is basically check out our website. If you're a builder, please apply for a grant. We would love to review your project. If you're a community member, just join some of the Telegram groups, see what's going on. Our social is the best way to see all the latest developments, all the partners, all the exciting integration as well. All right. If we are not what if we are not builders then? Yeah, definitely that follow our that is- social. Yeah, we have a few campaigns to encourage users to interact with our dApps. We have currently the Layer 3 Quest. Users can definitely interact with that. And there's a few other engagement programs that are coming on live soon. And so users can, and the public and end users can definitely keep in touch with our social, and we'll announce all the latest development. Okay, alright. Okay, I'll pause you here. So ครับก็คือถ้ามองจากสองมุมเนาะก็มีเป็น builder กับ community ธรรมดาเนี่ยแหละถ้าเป็น builders นะครับก็คือสามารถมา build บน Mantis ได้เนาะซึ่งตอนนี้ก็มี grant อยู่ประมาณเป็น it's a grant right builder grants for Correct. โอเคเป็น grant ในการ build นะครับอยู่ประมาณ460 ล้าน USD เนาะเนี่ยให้ support project ที่จะมา build บน Mantis แล้วก็ถ้าเป็นฝั่ง communities นะครับก็คือสามารถมาจอยสามารถดูตามโซเชียลมีเดียได้เลยนะครับแต่เดี๋ยวถามให้ลึกอีกนิดนึงละกันว่าเดี๋ยวช่วงนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็โดดเข้าไปเล่นใน Mantis ได้นะครับ Right. Moving on to the next question. Actually, it's kind of like the subject of the last question. So I think the community might be curious, right, on what are the activities or what are the things that would be upcoming, and also that they should be excited about, or they can just join and participate. Yeah, we're looking, getting ready to launch I would say a spring campaign with some of our ecosystem partners and new partners. So definitely keep an eye out for that. It'll be a way for users to interact with the network, yet have a gamified experience with all the ecosystem dApps. Details should be released soon, but I think that's the closest event that users can take part of. Tom, sorry for asking again. I think I lost you just a bit. Let's just like 10 to 15 seconds back. So could you just like repeat the thing you said just now again? Yeah. So the best way for users to interact and what to look forward to, we have a few partnerships that are launching campaigns where users can interact and explore the ecosystem. This campaign is very similar to some of the campaigns out there currently, to onboard users, to interact with the network, to experience it in a gamified way. Oh, okay. I mean, is it out yet, or do we have to wait, or? It's not quite out yet. More details will come. Yeah. Okay. So, I mean, is there anything that we should do before that to get snapshot, or? More details will be shared. That's the alpha for today. All right. Okay. I mean, I think the communities would be not. I mean, they wouldn't be able to sleep because they would be wondering about what the thing is coming out. Yeah, so I'll translate this to the team. โอเคครับก็จริงๆก็มีหนึ่งในแคมเปญเนาะที่จะพาร์ทเนอร์กับ partners เพื่อทำเป็นแคมเปญให้คนมาใช้งานจะเป็นแคมเปญที่ค่อนข้างgamify หน่อยละกันทำให้การเข้ามาใช้งานมันค่อนข้างเหมือนเกมเวลามาเล่นเนาะซึ่งตรงนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามครับเพราะว่าถามไปแล้วเนาะก็ยังไม่ได้มีอะไรบอกว่าต้องทำอะไรยังไงก่อนไหมจะมี snapshot หรือเปล่าเนาะโอเคครับAll right. I think that's it from my side. I'll just let you add on something before I go to the community's comments and the questions. Yeah, no, it's great to be here and also communicating with your community. We're excited about DevCon coming up towards the end of this year. So our team will be present there and would love to interact with your community as well. Okay. Yeah. Sure. I mean, this is the event that we'll be hosting. We will have one of the event that close by as well. So, I mean, we are glad that you will join us, man. For the DevCon and the event around, because like we have to have the Thailand Blockchain Week during the time as well. So probably
after Austin we're gonna meet in Bangkok again. Amazing. All right. Let me go to the question on this. I mean, or if you have anything to add, let me know first, and I'll just move to the questions. Yeah, we can move forward with the questions. Okay, yeah, but before that, I'll translate first. So เมื่อกี้ก็มีถามมาว่าโอเคอยากจะแอดออนอะไรก่อนไปตัวคำถามของคอมมูนิตี้ไหมนะครับก็คือเขาก็ฝากไว้เฉยว่าโอเคก็จริงๆตัวเดฟคอนที่จะจัดขึ้นปีนี้ก็น่าสนใจมากนะครับก็คือเดี๋ยวเขาก็น่าจะได้ไปมาที่เดฟคอนซึ่งจริงๆถ้าเกิดว่าใครอยากจะเจอคิดว่าน่าจะได้เจอนะครับมาในช่วงเดฟคอน Thailand Blockchain Week เนาะซึ่งมันก็จะมีเน็ตเวิร์กมีปาร์ตี้อะไรอยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวให้เขาลองประกาศหรืออะไรบอกอีกทีนึงแล้วกันว่าโอเคเขาจะมีจัดงานที่ไหนอะไรยังไงไหมเนาะเพื่ออยากจะมาเจอทีม Mantis นะครับ Yeah, I was just saying too that if during the time right you were hosting any events or you were joining any event let the community know so that if let's say they want to meet you guys meet the Mantis team meet Tom meet whoever I mean they can feel free to come by and meet you guys. Yeah, we'll probably have a Metis Fest event during DEF CON. So definitely would like to invite the community, yourself as well, and we'll definitely give you a heads up, and we can share this with the community. Right, man. Right. ครับก็มีบอกไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะเจอก็เดี๋ยวมีบอกไปนะครับว่าอีเวนต์จะจัดขึ้นตอนไหนเนาะโอเคครับมาถามไปคำถามได้เลยเนาะพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับคำถามที่พิกขึ้นมาเดี๋ยวลองดูว่าจะสุ่มหรือว่าจะเลือกทุกคนเนาะที่จะให้รางวัลนะครับ Alright, okay, let's move to the question side. So, yep, the first question, right, from Little Catman, are there any limitations or challenge to consider compared to the standard Ethereum? Are there any limitations or challenges to consider compared to? Yeah, I think for L2 Metis is what the question is referring to is a extension and of what Ethereum is looking to do. So anything that you can do on Ethereum as an application, you can do that on L2. That's what L2s were created, EVM compatible or comparable. So any dApp that is on Ethereum can definitely interact the same way if they were built on an L2 or in Metis. Okay, right. So basically no limitation and challenge, right? Basically on the surface level, everything is basically the same. Exactly. ครับก็ถ้าเกิดมองบน surface level แล้วกันเนาะก็ไม่ได้มีchallenge หรือ limitation แล้วกันเพราะว่าสามารถ build app สามารถใช้ได้เหมือนกันหมดเนาะโอเคครับ moving on to the next question from คุณยู right so the question is in the future do you have any plan to integrate to the chart sequencer for example like espresso system or radius At this current state, we don't have any plans. I think with any shared sequencing, there are its own set of challenges. When you have more interconnected part, there's more complexity in the tech. We are speaking to EigenLayer how to explore even sequencing as a service from the Metis side as well. So this is an area that we're not shying away from, but we're also exploring just to see how we can support the industry as a whole with our tech stack and our knowledge of operating and launching a sequencer pool. I see. Interesting. Because you were doing the sequencer as your main product. So Correct. this is actually basically one of the interesting angles that I mean, if it's work, so it's actually basically very interesting on that end. Yeah, after evaluation and where the tech is now, I think the more interconnected parts, the more parties you have to really support, it brings a different challenge. So currently with the technology that we have built and integrated, I think this is the most stable and first to market product that we can set forth. And then we are currently in discussion, like I shared, to explore further to how to expand and see what the network really asks for and needs. Okay. Interesting. Yeah, let me translate that to the communities. โอเคครับก็คำถามก็คือในอนาคตมีแพลนที่จะintegrate ตัว chart sequencerไหมครับเหมือนตัว espresso หรือว่าตัว radius เนาะ
ซึ่งตอนนี้ก็คือยังไม่ได้มีแพลนอะไรมากแต่ว่าสิ่งที่คุยอยู่ตอนนี้แล้วกันก็คือเรื่องของการที่จะ integrate ตัวทำเรื่องของตัว sequencer as a service คู่กับตัว eigen layer เนาะเพราะนี่ก็เป็นเหมือนจุดแข็งที่เขาก็ทำอยู่แล้วซึ่งเขาก็เพิ่งทำตัว decentralized frequencer เสร็จเนาะก็เป็นจุดที่น่าสนใจครับถ้าสมมติเขาทำได้ออกมาเนาะก็ตอนนี้ก็ยังเป็น upon discussion อยู่ว่าจะออกมาท่าไหนเนาะโอเคครับ next question from Little Catman so what are the potential risks associated with using Mantis I think when we think about risk, it's an industry risk that we also always face with blockchain, bridging risk, contract penetration risk. Beyond that, those are the major risks, and those risks I think exist in all blockchains and interaction when you move assets across chains and different bridges. all right got it ถ้าเป็น risk ตอนนี้ที่มีนะครับก็คือเป็นเรื่องของการ bridge แหละไม่ได้มีอะไรเป็น specific เนาะ okay let's move to the next question I think this one some of the interesting question so what is the inspiration for the name Project Mantis for the name of the project as Mantis Yeah, as for Metis, it's a Greek inspired theme with the god of wisdom, and empowering and having a woman or motherly figure is very pure, and Elena as one of the co-founder, it aligns with that as well. So that's where Metis really came from: wisdom, purity, life. Wow I mean this is something that from the outsider we don't usually know so it's quite an insightful things to know about โอเคครับMantis ก็คือคำถามนะครับว่า inspiration แรงบันดาลใจในการตั้งชื่อโปรเจกต์ว่า Metis ละกันเนาะซึ่ง Metis โปรเจกต์ที่ตั้งชื่อ Metis นะครับก็คือโปรเจกต์ตั้งมาจากเทพองค์หนึ่งเนาะที่เป็นเทพที่มีเรื่องของแบบ wisdom ก็คือเรื่องของสติปัญญาเนาะเป็นเรื่องของ wisdom อะครับเป็นเรื่องมี wisdom แล้วก็จะมีเรื่องของความเป็นเหมือนแบบ mother figure ก็คือเป็นเหมือนเป็นแม่หน่อยเนาะแล้วก็เป็นสิ่งเป็น character ที่ associate กับหนึ่งใน founder ด้วยนะครับก็เลยสุดท้ายก็เลยออกมาเป็นชื่อ Metis เนาะโอเคครับ next question so what do you think about the futures of L2 From the data, L2 is gaining a lot of traction, 7 billion in TVL compared to last year. I mean, last year was 7 billion in TVL, and the L2 side this year, 32 billion plus and counting, probably, from what I last checked. So the future L2, I think L2 have solidified their use case and the reason why it was created. And with more L2 coming online, I think one of the challenge will be and is still the fragmentation of liquidity and how assets and blockchain interact. There are quite a few solutions that are being developed with Avail and Radius and Espressos also are tackling that. Some good teams and good projects doing that. I think one of those challenges is the interoperability. One of our partnership with Chainlink CCIP is a solution that we see that will help alleviate some of these challenges, creating a seamless experience for end users, reducing any kind of knowledge that they may need to interact with another, say, protocol like Lido or staking their ETH. Users can, deposit, stake all in one transaction and not have to worry about interacting too much with the bridge. I think one of the things with blockchain is the multiple interaction that you have to interact and know, and also have to verify the source. But with this, the seamless experience for cross-chain interaction will be one of the ways that I think we will definitely pave the way forward for mass adoption. Okay, interesting. โอเคครับโอเคคำถามนะครับก็คืออนาคตของ L2 จะเป็นยังไงนะครับซึ่งที่ทอมตอบไปก็คือเหมือนกับสิ่งที่หลายๆคนคิดแหละครับว่า L2 ก็น่าจะโตขึ้นอีกเยอะมากมีออกมาอีกหลายตัวมี liquidity ที่ไหลเข้าไปอีกเยอะมากนะครับแต่สิ่งที่จะเป็นปัญหาของ L2 อยู่ก็คือจะเป็นเรื่องของการ
โอนเงินข้ามเชนเนาะซึ่งมันก็ยังเป็นปัญหาเรื่อง fragment of liquidity อยู่ที่มันยังไม่สามารถโอนไปโอนมาได้แล้วในส่วนนี้ครับก็จริงๆมันก็มีโซลูชันขึ้นโผล่ขึ้นมาแล้วแหละไม่ว่าจะเป็น Radius Avel หรืออะไรก็ตามที่ขึ้นมาแล้วนะครับแต่ในสิ่งที่เขามองคือเขาก็มองว่าสิ่งที่ Mantis กำลังทำอยู่ Mantis is basically joining the working with Chainlink right now, right? The CCIP, if I'm not mistaken, just right. Yeah, just recheck on that, man. I'm basically full in my memory now, so gonna check. Yeah, so ครับก็ตัวก็คือเป็นสิ่งที่ Mantis กำลังทำอยู่นะครับก็คือ work กับตัวChainlink ตัวด้วยกับตัว CCIP เนาะที่จะช่วยเรื่องของการbridge หรือถ้าเรื่องของทำให้ประสบการณ์ในการใช้งาน blockchain มัน seamless มากขึ้นนะครับก็เป็นส่วนที่เขาก็ work อยู่แล้วก็ในอนาคตจริงๆมันก็ต้องมี solution นี้แหละเพื่อที่ทำให้การโอนโยกย้ายเงินมันง่ายขึ้นการทำ transaction มัน seamless มากขึ้นเนาะใน transaction เดียวประมาณนี้ครับalright let's move to the next question what are Mantis do number one in layer 2 I mean yeah sorry No, I was gonna decipher the question. So, what's the number one thing that Metis is stands out for an L2? Is I think that what the question is. Yeah, I think so too. Yeah, like we shared and touched on this point is really innovating and really pushing the boundary of why and how L2 operate and how it's built. From data availability, launched over a year and a half ago, now pushing the decentralized sequencer. Our next phase is a hybrid integration where we'll have ZK proof and hybrid rollup combined to reduce the withdrawal time. So you have both the value of ZK as well as optimistic rollup. Okay. Alright interesting man โอเคครับก็คำถามคือน่าจะเป็นคำถามนี้เนาะว่า Mantis จะทำอะไรเป็นอย่างแรกในการจะทำอะไรเป็นอย่างแรกเนาะโอเคครับซึ่ง Metis ตอนนี้ก็คือจุดเด่นของมันจะเป็นตัว decentralized frequencer ที่ทำออกมาแล้วแล้วจุดต่อไปที่เขาอยากจะทำต่อก็จะเป็นเรื่องของการทำตัว hybrid rollup ที่จะเป็นทั้งเหมือนการรวมระหว่างตัวoptimistic rollup แล้วก็ตัว CK rollup นะครับก็คือได้ประโยชน์ของทั้งการเป็น rollup ทั้งสองแบบแหละก็คือสามารถsecure แล้วก็ยังสามารถลดเวลาในการถอนได้นะครับโอเคlet's move to the next question. So, okay, from Pawat, question: does Mantis plan to attend Blockchain Thailand Genesis Cup? Thailand Blockchain Genesis. Pawat, now that you brought that up, we may consider. So I'll forward that to our events team, and if it's viable, we'll definitely be there to support. All right, man. I mean, excited to see, and then I mean, a lot of people will be happy to see Mantis around here as well. Yeah, we'll be there for DevCon for sure. We'll have a presence, so please, stay in touch with us, follow us, and we'll provide the updates. And we'd love to invite the whole community and the whole region actually to come out and support us and get to know us. Sure. Alright. Okay, so คำถามนะครับก็คือ Mantis จะมา join Thailand Blockchain Week Genesis ด้วยแล้วก็ Genesis ด้วยหรือเปล่านะครับก็เขาก็บอกว่าพูดถึงเรื่องนี้ก็น่าสนใจก็น่าจะมาอยู่แหละครับเพราะว่าช่วงนั้นก็มี DevCon ด้วยเนาะที่เขาจะมาอยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวดูว่าเขาจะมาร่วมงานกันได้ยังไงบ้างนะครับโอเค next question is that what is the Mantis plan for this bull run cycle? I think just to really keep building, keep innovating, onboard some of the most exciting teams in the space, building the most exciting projects. I think a chain is not as valuable, but it's the projects, the community that supports it and build upon that. We have a list of projects that we're super excited about. DeFi Kingdom is coming to Metis. And we have Athena. We announced Chainlink CCIP. But I think with the interaction with just great builders is how we solidify and keep supporting the industry as a whole. All right. Okay, so โอเคครับคำถามก็คือ Mantis มีแผนอะไรในบูรันนี้ไหมเนาะก็จะเป็นในฝั่งของการ build มากกว่าละกันว่าแบบสุดท้ายก็คือ keep building ต่อไปมีอะไรก็
ก็สร้างให้ ecosystem มันใหญ่ขึ้นต่อไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็ถ้าในเชิงโปรเจกต์ก็คือเขาจะมีตัว DeFi Kingdom ที่จะมาจอยมี CCIP ของ Chainlink ที่กำลังเวิร์กอยู่แล้วก็มี Ethena เนาะที่กำลังเวิร์กกำลังคุยด้วยกันอยู่นะครับประมาณนี้เนาะโอเคครับ moving on to the next question Mantis have a plan to do own chain L1 or on top of Cosmos This one is pretty short and sweet. Currently, no plans for its own L1. Fully focused on scaling what Ethereum has built out, or even building on Cosmo. But we are definitely open to provide support and service if there is any availability and opportunity to support any of those network. We're fully focused on scaling what Ethereum is building out and the industry here. alright โอเคครับคำถามคือมีแพลนจะ build เป็น L1 ของตัวเองไหมหรือ build on top of Cosmos ไหมนะครับก็ตอบสั้นๆเลยคือไม่มีเนาะตอนนี้คือหลักๆคือโฟกัสอย่างเดียวคือการ build on Ethereum scale Ethereum นะครับโอเค next question I think this is some of the things that community really like to know right because I don't see I feel that this is something that people don't usually ask get to ask the team but I mean one of the interesting question though to hear from the team so how do you feel after listed on Binance How do I feel? I feel it's a milestone of accomplishment. I think a lot of projects or even teams feel like it's a big milestone to be supported by one of the biggest exchange. We feel great to be accepted and also have that much awareness and interest in the network. It means we're doing something right and we're catering to what the industry is looking for.โอเค right ครับก็หลักๆก็คือเป็นเรื่องของ achievement มากกว่าเนาะที่ได้คำถามคือรู้สึกยังไงหลังจากได้ list บน Binance เนาะเพราะมันก็เป็นความฝันของใครหลายๆคนหลายๆโปรเจกต์อยู่ที่ได้ list บน Binance yeah I was saying that it's like a dream for a lot of projects to be listed there but yeah ก็ครับก็รู้สึกยังไงก็คือรู้สึกว่าเป็นหนึ่งใน milestone สำคัญและการที่สำคัญมากสำหรับโปรเจกต์แล้วก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เหมือน approve ละกันว่าโปรเจกต์กำลังไปในทิศทางที่ดีแล้วก็กำลังทำในสิ่งที่ถูกต้องเนาะมันเลยถึงถูก list ในที่มัน quality ขนาดนั้นนะครับโอเคmoving on to the last question so what do you think what is the strength and weakness of this project The strength and weakness of this project. I think with any innovation, there comes challenges. So when you push innovation, there's always challenges of exactly what to expect, even doing any kind of engagement or programs. The weakness, I would say, as the industry is how to be more secure. Industries as a whole, as weakness, I think there's also a challenge of onboarding talent and creating a use case. But for us, we see that, I don't see any weakness besides what blockchain itself is looking to solve. Account abstraction, onboarding the next, billion users in a way where they feel safe and secure. I think this is an industry challenge and we're tackling it as a whole. That's where I feel, and our strength, like I shared before, is in the team, that the purpose of why the team or the organization was created, being aligned with the industry and truthful to what we are creating is extremely valuable. And we have that team that's dedicated to the industry, to the community as well, to keep innovating, to keep building, to keep supporting builders as a whole. alright ครับโอเค so คำถามนะครับก็คือคิดว่าอะไรเป็น strength กับ weakness แล้วกันเนาะซึ่งเขาตอบในมุมของการเป็น challenge มากกว่าว่าโอเคchallenge ของถ้ามองจะมองเป็น weakness ก็มองเป็น challenge ก็ได้เนาะแบบ challenge ของการทำโปรเจกต์นี้คืออะไรคือเรื่องของการ push innovation ให้มันไปให้ไกลขึ้นเนาะหรือเป็นเรื่องของการ onboard talent ในการให้คนมา build บน blockchain นะครับเพราะว่าจริงๆการดึงคนมาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะแล้วก็ดึงคนมา build นะครับแล้วก็ในมุมของ strength เนี่ยเขาคิดว่าจริงๆก็เป็นสิ่งที่เป็นสุดท้ายก็ย้อนกลับมาที่เดิมแหละครับว่าเป็นตัว core team นี่แหละที่เป็นตัว strength จริงๆที่มีความสามารถแล้วก็มีความมั่นใจมากพอเนาะที่จะ push ให้โปรเจกต์มันไปได้ไกลกว่านี้ได้นะครับ
Okay. Oh, that's one more question. Let me take this question too. Okay, Pawat said, good to hear that Thailand Blockchain Week will be on the same week as DevCon. Amazing. We'll see you there. All right. Nana is asking if the market of crypto crash, for what Mantus do next? Yeah, super community driven questions. Yeah, I think we keep building. We went through a cycle recently and just got out of a sentiment that was not as positive. We're still here. We'll keep building. We won't stop. We will probably rescale and maybe not be at so many events, but that's the change. The only difference we as an organization, no matter what market the industry see, we will keep building, and we're well equipped to do that as well. That's the DNA of the one of this. That's the DNA of the crypto project, man. Keep building, no matter no matter how the market is. I think that's with life, right? Anything that doesn't kill you, you keep building, you keep moving, and you keep striding forward. And you keep getting stronger. Exactly. You know it. Alright ครับก็คำถามก็คือถ้าตลาด crash แมนติสจะทำอะไรต่อนะครับก็บิวเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรเนาะบิวให้มันโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็บิวไปเรื่อยๆนะครับเป็น DNA ของ Project Crypto โอเคครับก็น่าจะหมดแค่นี้เนาะขอตัดคำถามแค่นี้ละกันOkay, I'll pause. I'll just stop taking any more questions from here, but I'll let you pick the questions to give away, or I mean, up to you as well if you wanted to give it to all of the people who asked you in the live. Yeah, I think maybe Gun, would you like to do the honors and pick a question that you felt was most radiating to you? Oh, all right, sure. Let me do it. Wow. Giving me a lot of pressure here to the community. But it's okay, man. I think as a whole, everybody wins. I hope it's been informative to hear about Metis. So less pressure for you, Gun. Go ahead. Or actually, if you don't mind, I'm actually happy to distribute it to all of the people who asked. Perfect. That's okay. Yeah, absolutely. All right, man. I think that's it. Let me do a little closing here to the winners and the listener of the live. So ครับก็ขอบคุณมากครับที่มาฟังไลฟ์นะครับแล้วก็จริงๆก็ขอบคุณมากครับที่มาเพราะว่าไม่ได้ไลฟ์ไปนานมากเนาะส่วนคนก็หวังว่าจะได้อะไรดีๆจากไลฟ์นี้ไปนะครับแล้วก็ใครที่เป็นคนที่ถามแล้วก็คำถามถูกหยิบขึ้นมาแล้วกันครับก็อย่าลืม text เข้ามาใน Bitcoin Addict ก็ได้ครับใน Facebook Inbox เนาะหรือว่าจะถ้าเกิดว่าไม่ตอบก็ text เข้ามาในตัว Telegram ด้วยก็ได้นะครับเพื่อให้เช็คเนาะแล้วเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวให้ทีมงานจัดการเรื่องการโอนรางวัลไปให้นะครับก็จะเป็นเหรียญ Metis มูลค่า200แล้วก็หารกันนะครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้ครับ Alright, thank you Tom. Thank you for your time today and then see you in Austin, man. Amazing. Thanks everyone. Gun, really appreciate your time as well. Bye. Bye everyone. Take care. Bye-bye. You too.